Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө булуктуну бастабыллаах күөх экранынан көрөр Сахабыт сирин олохтоохторо хас сарсыардансын ыытыллар саҥа күн биэриини иилээн саҕалаан ытыаҕа Микита Инита бүгүн атырдьах айын сөрбэккис күнэ нэдиэлэ күнэ чэбэр күн чэппиэр күн түгүрөчүлэрбит бүгүн дьэ биһиги дойдубут Россиябыт былааҕын күнэ онон бука барыгытын Россиябыт былааҕа бэлиэтинэр күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Онон тэҥэ биһиэхэ бүгүн 1934 сыллаахха Чурапчыга Чурапчыга Бэйиэт, суруйааччы, тылбаасчыт Василий Яковлев төрөөбүт күнэ, төрөөн ааспыт күнэ, онон биһиги хайатар даҕаны маннык чулуу суруйааччыларбытын ахтан санаан астахпытына сатанар диибит. Ону тэҥэ биһиэхэ бүгүҥҥү биэриибитигэр Россия сыыппаранан сайдыытын экономиката диэн темаҕа биһиэхэ Саха Республикатын инновацияны сыыппаранан сайдыы уонна инфокоммуникационнай технология министрин солбуйааччыта Дмитрий Семенович Васильев кэлэн ыалдьыттыаҕа уонна ре Проект уон ре 14 диэн теманан биһиэхэ Ирина Атласова кэлэн кэпсээн-ипсээн ыалдьыттаан барыаҕа диэн эрэннэрэбит. Онон интэриэһинэй иттэн интэриэһинэй ыалдьыттар, интэриэһинэй кэпсэтиилэр, интэриэһинэй сюжеттар баар буолуохтара. Ону тэҥэ биһиэхэ WhatsApp номербит үлэлиир. 8 914 219 22 62 нүмергэ эһиги силдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тыа сиригэр туох ханнык хабааннаах сонуннар, от үлэтин үгэниттэн Тэн, оннуттан сир астааһын кэрэтиттэн хаартыскалары, видеолары биһиэхэ ыытылааҥҥыт үллэстэ олороххутун сөп диэн этэбит. Онон эһиэхэ үүммүт күҥҥүтүн үтүөнү эрэ түстээтин, кэрэнэ эрэ кэрэһэлээтин диэн тураммыт сарсыардааҥы күн-дьыл туругун билиһиннэрэбин көҥүллээн. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн биһинэ сырдалта чаас киин улуустарга 10-11, күнүһүн 18, сүрбүтүк градус буолуоҕа. Илин эҥэргэ 9-11, күнүһүн 19, сүрбэ 3, соҕуруу улуустарга 11, 13, күнүһүн 16, 18 градус буолуоҕа. Бүлүү умнаһынан сырдалта чааска 9, 13, күнүһүн 19, сүрбэ 3, Өлүнэҕин тардыытынан 12, күнүһүн 18, 100 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга садалта чааска 9, 19, күнүһүн 19, 22, Халамаан дигит улуустарыгар сардалтаҕа 1, 5, күнүһүн 5, 3 градус буолуоҕа. Дьааҥыга садалта чааска 1, 6, күнүһүн 13, 18, хотугулуу арҕаа улуустарга 8, 12, күнүһүн 10, 13 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Туймаадаҕа дьоллоох дьугусу көрөппүтүгэр сырдалта чааска 6 градус сылаас, салгын баттаһана 745 миллиметргэ тэннэспит. Күн устата куораппытыгар тыала суох буолуоҕа диэн эрэннэрэллэр. Күнүһүн хүрбэ, 1 градуска тиийэ тиийиэҕэ диэн Саха сирин күн-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Истэбин, сүрэх этэрин, олохпор истэбин, сүрэх этэрин, олохпор истэбин. Уру ювелирная компания. Толкуйдаабыккыт туоллун, туппуккут тубустун диэн сарсыардааҥҥы алгыс тылбынан сонуннары саҕалыаххайыҥ. Үтүө сарсырданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Соторутааҕыта үлэҕэ киирбит искэн эмтиир кииҥҥэ сыл бүтүөр диэри 4000 кэриҥэ операцияны оҥоруохтара. Киин олунньугар ыллыгыттан номнуо 1073 киһиэхэ операцияны оҥордулар. Урукку сылларга Саха сиригэр сатаан оҥоһуллубат операцияны, ол иһигэр быар искэнин быһан ылан быраҕар буоллулар. Онон көмө эрдэ оҥоһуллан үгүс киһи үтүөрэн тахсыа. Докучаевскай куорат урусхалламмыт кэккэ эбийиэктэрин Саха сирэ бу сыл бүтүөр диэри өрөмүөннээн үлэҕэ киллэриэ. Ол иһигэр дьон олорор дьиэтин, сынньалаҥ пааркатын, спорт комплексын оҥоруохтара. Бу үлэҕэ харчыны федеральнай хааһынаттан көрүөхтэрэ. Уопсайа 65 эбийиэги өрөмүөннэхтээхтэриттэн хүрбэтин бүтэрэн туттарбыттар. Онно дьиэ түннүктэрин, ититии систиэмэтин уларыппыттар, сыл бүтүөр диэри үлэ улахан аҥарын үмүрүтэр былааннаахтар. Саха сиригэр сылааһы биэрэр тэрилтэлэр аҕуһан бырыһыаннара оттук сезонугар бэлэмнэр. Хоту улуустарга Аллайыахаҕа, Анаабырга, Булуҥҥа уонна Аллараа Халымаҕа хочуолунай оһохторун номнуо оттубуттар. Быйыл сайын олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба 800-тэн тахса эбийиэгэ өрөмүөннэннэ. Билигин хаалбыт быстах-остох өрөмүөнү ыытан, балаҕан ыйын саҥата барыта бэлэм буолуохтаах. Саха сиригэр олоро сылдьыбыт түҥ былыргы сэлии кыыл туохтан суох буолбутай диэн документальнай киинэни уста сылдьар айар бөлөх суруналыыстары кытары көрсөн кэпсэттэ. Устар хамаанда учуонайдары кытта алта сыл кэриҥэ хоту улуустарынан сылдьыбыттар, бэл Новосибирскай арыыларыгар тиийэ уһулбуттар. Быйыл күһүн эмиэ хоту баран кэккэ сыананы устуохтаахтар. Дьэ, ол кэннэ үүнэр сыл бэрт интэриэһинэй ис хоһоонноох документальнай киинэни дьон-сэргэ дьүүлүгэр таһаарыахтара. В основном именно Московскай, вот Питерскай институттар этэ, а билигин именно бу туохха вот Саха сирин вот институттара вот үлэлээтибит итиннэ. Ол иһин буоллаҕына билигин проект үөскээтэ биһиэхэ ити котельнайга стационар тэрийиэххэ диэн. Ол иһин буоллаҕына бу уолаттар вот киинэ устубуттара бу билигин ити вот проект тон били продвигайдыыллары били биһиэхэ наһаа улахан туохта суолталаах именно биһиги научнай вот проекпытыгар ити көмөлөһүө дьаһаныбыт. Саҥа үөрэх дьылын көрсө аны аҕыйах хонугунан үөрэнээччилэр сибэкки тутуурдаах тиэтэйэ саарайа оскуолаларыгар барыахтара. Олох сайдан маҕаһыыннар араас дьэрэкээн өҥнөөх сибэккини суулуу тутан атыыга таһаарар буоллулар. Биэс мөһөөхтөн саҕалаан араас быһыылаах, дьүһүннээх, суулаах сибэкки дьөрбөтүн сакаастыахха сөп. Билии күнэ чугаһаатаҕына былдьаһык буолуо диэн эрдэтинэ сайаапканы хомуйаллар. Билии күнүгэр бу бэйэбит үүннэрбит сибэккибит дьөрбөтүнэн үчүгэй баайа букеттары оҥорон атыылыахпыт. Онно бу бэлэмнэнэн эрэбит. Саҥа поставка кэллэ. Сайын устатыттан кэлэ турааччы маннык хамхаадьа. Онтон бу күһүҥҥүгэ именно сентябрь ыйгаттан биһи бары кэтэһэр бырааһынньыкпытыгар анаан гладиолустар, подсолнухтар, статицалар, онтон да атын эмиэ таһырдьа үүнэр сибэккилэри аҕалыахпыт. Онтон удамырһыанаҕа букет бөҕөтүн оҥорон бэлэмниэхтээхпит. Саамай оттон биһиги бэс мөһөөктөн хаҕалаан оҥорор буолуо. Онно элбэхтик бу бэйэбит үүннэрэр сибэккибитин ылааччылар дьоннор сэргээн. Үүммүт күн үтүө эрэ сонуннаах буоллун көрсүөххэ диэри. Алексей Павлович Окладников саха омугун үөскээһинин чинчийиитигэр монголлуу тыллаах өбүгэлэрбит Байкал кытылыттан Өлүөнэ хочоҕугар көһөрүллэрин Омоҕой суола диэн ааттаабыт. Тыл чинчийээччилэрэ этэллэринэн, саха тыла үөскээһинигэр монгол тыла улахан суолталаах эбит. Яков Иоганн Линденау 1774 сыллаахха Байкал эҥэр айанын кэмигэр былыргы сахалар олохсуйбут сирдэрин көмпүтүн туһунан суруйар. Бурят уонна хакас тылыгар баар «заома» диэн тыл саха тылыгар баар «дэлбэргэ» диэн тылы кытары биир суолталаах эбиттэр. Омоҕой баай тас көстүүтүгэр Байкал эҥэр былыр олоро сылдьыбыт омуктар персонифицированнай этнонимнара көстөр. Саха уонна бүрээт өбүгэлэрэ хунн-сэлбийскэй кэмтэн ыла чугас этнокультурнай сибээстээх эбиттэр. Ол сибээс историко-культурнай эрэ буолбакка генетическэй нэһилиэстибэ хаалларбыт. Южная Якутия сегодня – это основные объемы добычи угля и золота. Также она располагается промышленными запасами железных руд, апатита, урана, графита и обладает богатыми лесными ресурсами. Использовать природные ресурсы начали примерно 40 лет назад. Основой стало месторождение угля в Неринге. Также в этом районе ведется добыча рассыпного золота. Но одно из ведущих мест по запасам золота занимает Алданский район. За 90-летнюю историю в районе извлечено около 300 тонн золота. В Южной Якутии действуют крупные предприятия, такие как Якут-Уголь, Алдан-Золото, ГРК, Иноглинский УК, Транснефть, Газпром и другие. Так, Южная Якутия является одним из основных районов России, имеющих уникальные ресурсы регионального, межрегионального и международного значения. Күн курдук эн кэрэҕин, дууһабын ирэрэҕин кэл, миигин кытта эн барыс. Абыламылын Без тыла суох иккиэннэргэ Тапталы билэн ураһа туран Татыбын этин, татыбын этин, татыбын этин, татыбын этин, татыбын этин. Курдук эн сылааскын, сүрэхпин уматаҕын көр, Ол икки түспүт сулус, биһи тапталбытын харыстыма, күстээх сыһыан Күндү оҕолор, төрөппүттэр, Саха Республикатын оҕо саас сылын дирекцията Николай Егорович Мординов Амма Аччыгый аатынан Кэскил оҕо бэчээтин кыһата Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания гаджеппын көрүөххэ эдэр кэрэспэдьиэннэр күрэхтэрин биллэрэр. Өскөтүн, эн төлөпүөҥҥэр видео устары сатыыр, медиа эйгэтигэр бэйэҕин холонон көрүөххүн баар буоллаххына, бу күрэх эйиэхэ ананар. Бастыҥ үлэлээх оҕолор Бэс Чагда оҕо сынньанар уонна чэбдигирэр киинигэр босхо путевка тутуохтара. Сүрүн бириис Якутия авиакомпанияттан Дьокуускай, Москва, Дьокуускай айан төлөбүрүгэр сертификат. Күрэх муус устар 27 күнүттэн алтынньы маҥнайгы күнүгэр дылы ыытыллар. Сиһилии күрэх балаһыанньатыгар билсиҥ. Күрэххэ кытын, бэйэҕин көрдөр! Күндү ытыктыыр, убаастыыр балтыбытын, эдьиийбитин истиҥ ийэни, амарах эбээни, Россия үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитин, Саха Республикатын үөрэҕин туйгунун өр сылларга Усуйаана улууһун Силээннээх орто оскуолатын директорынан, математика учууталынан үлэлээбит педагогическай үлэ ветеранын Батюшкина, Батюшкина Елена Петровнаны юбилейдаах күҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт ыччат дьонун ортотугар үөрэ-көтө олороргор сүүс сааскар тиийэ сүһүөх үрдүгэр сүүрэ сырыт диэн эйигин алгыс тылларынан анаабыттар, эҕэрдэлээбиттэр. Сылын ахсын атырдьах ыйын сүрбэккис күнүгэр дойдубутугар государственнай былаах күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн РСФСР Үрдүкү Сэбиэтэ дойду национальнай былааҕа триколор буоларын туһунан уураах таһаарбыта. Арассыыйа былааҕын историята бэйэтэ 18 үйэттэн саҕаланар. Ол эрэн бырааһынньык бэйэтэ бэрт соторутааҕыта бэлиэтэнэр буолбута. 1994 сыллаахха Арассыыйа бастакы бэрэсидьиэнэ Борис Ельцин атырдьах ыйын 22 күнүн государственнай бырааһынньык гына туруорсубута. Арассыыйа судаарыстыбаннай былааҕа көнө муннуктаах, үс сытыары тэҥ кэриҥнээх уонна маннык суолталаах: үрүҥ өҥ, эйэ, ыраас, эҥкилэ суох буолуу, сиэр-майгы, күөх өҥ, итэҕэл уонна эрэл, чиэһинэй буолуу, кыһыл өҥ, күүс-уох. Маннык көрүҥ биир сомоҕо уонна эйэ бэлиэтэ быһыытынан талыллыбыта. Былаах дойдубут бары олохтоохторун сомоҕолуур, биһиги баай историябытын, өбүгэлэрбит хорсун быһыыларын уонна дойдубут дьоһун ситиһиилэрин туһунан санатар. Былааҕы дьоһуннаах дааталарга уонна бырааһынньыктарга өрө көтөҕөбүт, биһиги төрөөбүт дойдубутугар тапталбытын уонна бэриниилээхпитин биллэрэбит. Дьэ курдук, этэн ааспыт курдук бүгүн атырдьах 122 күнүгэр биһиги дойдубут былааҕын күнүн бэлиэтиибит. Бука барыгытын өссө төгүл эҕэрдэлээтэх буолуохтун уонна баарын маҥнай утаа санатан ааспытын курдук биһиги оонньуулаах буолуохпут викторина онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги төлөпүөннэргитин уонна тэтэрээккитин ручкаҕытын чугас тутун билигин буллаҕына оонньуу быраабылатын уонна хайдах гыналарын эһиэхэ билигин барытын быһаарам. Ол курдук бастакыннан аан маҥнайгыннан хоруйу биһиэхэ WhatsApp нөмербитигэр ыыппыт киһиэхэ саҥа күн диэн суруктаах үчүгэйкээн биһиги термокружкабытын көрдөрүөхпүт күн көрөн кэбиһиэххэ эрэ бу саҥа күн диэн суруктаах маны буоллаҕына биһиги буллаҕына администраторбыт эһиэхэ тиксэриэҕэ онон хайатар даҕаны биһиги бэлэм буолуохтаахпыт билигин буллаҕына этэр буоллахпына чээрэ оонньуу тугун этэн эрэбин ол курдук Российскай Федерация судаарыстыбаннай былааҕын сокуона хас сыллаахха ылыллыбытай? Дьэ курдук Россия судаарыстыбаннай былааҕын сокуона хас сыллаахха ылыллыбытай? Онон күндү көрөөччүлэрбит билэр буоллаххытына биһиги WhatsApp нүмербитигэр суруйан ыытын 8914 279 22 62 нүмергэ эһиги биһиги сөптөөх хоруйу ыыттаххытына биһиги кыайыылааҕы тута быһаарыахпыт диэн эрэннэрэбит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ WhatsApp сонуннарбыт кэлэ тураллар. Ол курдук Үтүө сарсыарданан саҥа күн ыытааччыта, ыытааччылара, саҥа күн үлэһиттэрэ диэбиттэр уонна биһиэхэ Кэбээйи Сииттэтиттэн сүрдээх үчүгэй сонун кэллэ. Ол курдук Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгэр Саха Республикатыгар оҕо сылын, оҕо саас сылын чэрчитинэн Ойор тэбэр оҕо саас диэн Сииттэбит оҕолоругар аналлаах бэртээхэй бэһиэлэй күрэхтэрдээх оонньуулардаах улахан тэрээһин буолан ааста диэбиттэр. Бу күн оҕолорбут астына дуоһуйа күрэхтэһэн оонньоон олохтоох дьаһалта баһылыгыттан Сэмэн Тимофеевтэн бэртээхэй бириистэри туттулар. Ону таһынан минньигэс астаах остуолуга остуолга күндү ыалдьыт буолан олус үөрдүлэр, махтаннылар. Дьэ бу буоллаҕа ойор тэбэр дьоллоох оҕо саас диэн биһиэхэ Сииттэн нэһилиэгиттэн сүрдээх үчүгэй сонун үллэстибиттэр. Ити курдук биһиэхэ сонуннаргытын эбэтэр WhatsApp-ка эҕэрдэлэргитин эмиэ ыыта олоруоххутун сөп. Онтон күнүгэр үлэбит олох-дьаһах сайдан иһэр, онтон биһиги аспыт үөрбүт эмиэ биир сиргэ туран хаалбакка эмиэ сайдан инники диэки үктэнэн иһэр. Ол курдук оттон кэнники кэмҥэ ыччат дьон да буоллун, оҕолор да буоллуннар бургер диэн аһы сүрдээҕин сөбүлүүллэр. Онтон хайа баҕар фастфуд точкаларынааҕар бэйэ аһылыгы, бэйэ бургеры астыыр хайата даҕаны минньигэс. Онон бүгүн Амтан рубрикаҕа бургер астыыбыт. Көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги бургер астыыбыт. Саамай минньигэс бургер. Биһи, биһи эрдэттэн бэлэмнээтибит булочка, соус, пекинка, помидор, маринованные огурцы, лук, сымыыт, бекон уонна котлета. Бастаан булочкабыт булочкабытын соустуубут маннык. Бу иннинэ булочкабытын духовкаҕа аламмыт маннык кыратык тохтаан ылабыт. Запекайдаан ылабыт. Уонна бу курдук чесночный соус. Бу майонезка чеснок, от, укроп, петрушка, лук эбэбит уонна блендердаан кээһэбит. Соуспутунан сыбаатыбыт, онтон бу пекинка хаппыстаны маннык кыра гына синньигэс гына кырбаан бараммыт уурабыт биһи эрдэттэн маннык котлет үрдүгэр сыр котлеты жарилаан баран үрдүгэр сыр уган баран кыратык духовкалаан ылабыт маннык бургербыт үрдүгэр уурабыт онтон биһиги уурабыт сымыт биир сымыыты жарилаан бараммыт бу үрдүгэр перец иин эбэн биэрбиппит бу котлетабыт үрдүгэр уурабыт онтон бекон бекон эмиэ эрдэттэн обжаривайдаабыппыт билигин маннык бекон атыыланар помидору эмиэ маннык синньигэс гына кырбаан бараммыт бу бургербыт үрдүгэр уурабыт Онтон оҕурсубутун эмиэ маннык слайсами кырбаан бараммыт, бургербыт үрдүгэр уурабыт. Онтон үрдүгэр уурабыт лук. Маннык кольцами кырбаан баран. Олус судургу, түргэнник киһи оҥорор астара уонна бу булочкабыт үрдүгэр биһиги соус эбэн биэрэбит. Бу маннык. Уонна бургербыт бэлэм буолла. Биһиги бургербыт бэлэм буолла, минньигэстик аһаан. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ биһиэхэ бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр студиябытыгар маҥнайгы ыалдьыппытын уруйдуу, айхаллыы, үөрэ-көтө көрсөбүт. Ол курдук биһиэхэ Арассыыйа сыыппаранан сайдыытын экономиката диэн темаҕа кэпсии-ипсии онно эһиэхэ анаан сырдата кэллэ Саха Республикатын инновация сыыппаранан сайдыы уонна инфокоммуникационнай технология министрин солбуйааччыта Дмитрий Семенович Васильев үтүө сарданан. Дмитрий Семенович оттон текастин харбаппыт курдук хас биирдии тыа сиригэр диэххэ оттон элбэх тыа сиригэр 4G диэн бу түргэн сибээс диэххэ холбоноору холбоммут эбит онно холбоноору турар эбит ол туһуттан ол туһунан хаҕылыкка. Сөп. Бу үлэ национальная программа «Цифровая экономика» диэн чэрчитинэн барар. Проект аата «Устранение цифрового неравенства» диэн. Ол аата тэҥэ суох сайдыыны тэҥнэһин диэн. Тоҕо диэтэххэ, сотовай сибээс ити оператордар, олор Билайн, МТС, Мегафон кинилэр коммерческай тэрилтэлэр буолаллар. Ол иһин аҕыйах нэһилиэнньэлээх ыраах ыытар нэһилиэктэр битэр кинилэр экономически барбаттар. Итини хайыыр курдук иһин биир биһи ол нэһилиэктэрбит тигэр үчүгэй сибээс бар буоларын туһугар ити федеральный программа бар. Туга диэн кини балаһыанньалаах сүүстэн 500-кэ дылы киһилээх нэһилиэктэргэ итинник туох тутуллар. Базовая станция стандарта 4G диэн. Онтон билэрбит курдук маннай сибээс сотовай сибээс сайдарыгар куолас стандарта 2G этэ, онтон 3G кэлбитэ. Онно маннык кыракый сообщениелар игин бараллар этэ, скороһа бытаан этэ. Биир былаана бары оттон бу куорат да буоллун, киин да улуустарга буоллун 4G стандартынан бары туттуттан WhatsApp, онтон маны арааһынай ситимнэринэн туттан олоробут. Ол күннээҕи олоххо ол уһук эбэтэр аҕыйах дьонноох нэһилиэккэ эмиэ баар буоларын туһугар. Оттон билигин ҥи туругунан диэххэ да 100 нэһилиэк 100 нэһилиэнньэлээх нэһилиэктэргэ төһө элбэх нэһилиэккэ бу маннык 4G стандарт киирэ илигий диэххэ. Оттон тугунан биһиги министерство быһыытынан көрөбүт 327 нэһилиэккэ сотовая связь бар. Бар дии. Онтон онтон хороҕо иһин биир 2G уонна уллаҕына 3G бар. Ол иһин онтон нэһилиэнньэ туруорсар. Сөп оттон ити улахан бырайыак чэрчитинэн 32 төдүн икки нэһилиэктэн биһиэхэ сүрбэ аҕыс нэһилиэккэ бэлиэр үлэҕэ киирэн 4G стандарт үлэлии турар. Оннотон холобур бу көрөөччүлэр даҕаны көрө олороллор буолуо, ыраах хоту улууска, ыраах уот улуустарга, дэриэбинэлэргэ биһиэхэ хаһан маннык интернет үчүгэй сибээс киирэрэ дии буоллахтарына үчүгэй бай бырайыак баар эбит, ол бырайыак туһунан сырдатыахха. Сөп. Ити бырайыак эмиэ бэйэтэ условиялардаах туох куоластааһын нөҥүө барар. Хайа нэһилиэк элбэх куолас куолаһы биэрэн эрдэ уочаракка туран ол списокка киирдэҕинэ сыл аайы уон туох квота быһыытынан 14 нэһилиэк. Ол ити 14 нэһилиэк квотатыгар элбэх куолаһы биэрэн киириэххэ наада. Уонна эһиилги сылыгар ол списокка киирэн кэлэннэр Ростелеком компания кэлэн тугу тутар базовый станция. Чугас бу булаары турар куоластааһын хаһааҥҥаттан буоларый? Онно кимнээх кыттыахтарын сөбүй? Куоластааһын саҕаламмыта бэһис туохтан августан уонна буллаҕына 17 ноябрьга дылы буолар. Тугунан госуслуги портал нөҥүө куоластааһын буолар. Эбэтэр суругунан почта нөҥүө туохха Москваҕа Минцифры аадырыһыгар ыытыахха сөп. Уонна олох үһүс көрүҥ эмиэ бар. Почтада да суох, олох связь да суох буоллаҕына нэһилиэнньэ баһылык нэһилиэнньэни мунньан протокол оҥорор. Уонна протокол аллара өттүгэр куоластаабыт дьоннортон куоластарын хомуйаллар. Онно холобур мин бу Дьокуускай куоракка олоробун, Дьокуускай куоракка олорор дьон элбэх уонна хантан эрэ тыа сириттэн төрүттээх, хоту улуустан төрүттээх уонна баҕар хоту улууска аймахтардаах буоллаҕына куоластан сөп дуо? Сөп. Нэһилиэнньэ республика иһигэр ханнык да улууска, Дьокуускай да куоракка олорор буоллун, Кини хайа баҕарар туох улуус нэһилиэгин туһугар кини аймахтара бааллара буолуо, эбэтэр кини онтон төрүттээҕэ буолуо, дьоно сэргэтэ олороро буолуо, кинилэри кытары эмиэ арааһынай маннык ситиминэн куолаһынан эрэ буолбакка, ситиминэн эмиэ кэпсэтиэн баҕарара буолуо. Ол иһин кини мин интэриэстээх, ону кини куоластыыр бырааптаах. Ол иһин бу кэлэн олороммун мин дьоҥҥо сэргэҕэ тиэрдиэхпин баҕарабын, активно кыттын, куоласкытын биэрин, бу иһи төһө даҕаны туох сайдыылаах илгэ олорор буоллун, иһин биир бэйэҕит дьоҥҥут туһунан эмиэ толкуйдааҥҥыт сайдыыны аҕалын диэн. Куоластан куоластааһын бириэмэтэ хаһан хаһаҥҥа буларый? То ити эппитим курдук 17 туохха ноябрьга дылы буолар. Онтон уонна өссө биир балаһыанньа бар 18 саас сааһы туолбут буолуохха наада. Онно то госуслуги нөҥүө куоластыыр булахына учетный запись диэн бар буолуохтар. Логин пароль, уонна онтуган подтвержденный буолуохтаах. Сөп отон дьоҥҥо сэргэҕэ өссө биирдэ саҥа күнүн эҕэрдэ. Оннотон куоластааһыҥҥа кыттааһын диэн эмиэ бэрт кылгастык биримит бүтүн эрэр ол иһин кылгастык. Чэ, дьон сэргэ сахабыт сирэ сайыннын, тон уһуктааны эбэтэр кырадан нэһилиэктэрбит эмиэ онно үчүгэй түргэн кибээс кэллин, ол туһугар бары эмиэ ол госуслуги нөҥүө сурук нөҥүө куоластыаххайын. Сөп. Дмитрий Хвеневичкэ кэлэн ылдьыттаабыкка уонна сүрдээх наадалаах информацияны дьоҥҥо сэргэҕэ тиэрдибиккэ махтанабыт. Өссө даҕаны кэлэн биһиэхэ ыалдьыттыыр буолар диэн этэбит. Онтон айар тутар үлэҕит, тутар үлэҕит оттон өссө даҕаны таһаарылаах буолун диэн этэбит. Махтал. Дорооболорун эфиргэ сарсыардааҥы сонуннары көрөҕүт. Балаҕан ыйын хүрүбэ түөт хүрүбэ хэттэ күннэригэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка туруктаах сайдыыга туһуламмыт Хотугу форуму ыытыахтара. Бу сырыыга Арктика эргимтэтигэр баар куораттар, сэлиэнньэлэр боппуруостарын көрүөхтэрэ. Ону тэҥэ тыйыс условияҕа олорор дьон кыһалҕатын чэпчэтэргэ анаммыт киэҥ дьүүллэһиини былаанныыллар. Киэҥ ыҥырыылаах тэрээһиҥҥэ Индияттан, Кытайтан тиийэ кыттыахтара. Атырдьах ыйын 15 күнүттэн биир ый устата Мэҥэ Хаҥалас улууһун территориятыгар Болҕойуҥ, оҕолор диэн ааттаах сэрэтэр акцияны судаарыстыбаннай инспекция үлэһиттэрэ тэрийэн ыытыахтара. Улуус айан аартыгар турар буолан, инспектордар суоппардары тохтотон, докумуоннарын бэрэбиэркэлиэхтэрэ, чуолаан массыынаҕа олорсо сылдьар кыра оҕолоох дьону болҕойон көрүөхтэрэ. Бэлиэтээн эттэххэ, улууска сэттэ ый түмүгүнэн оҕо кыттыылаах иккис суол быһылаана тахсыбыт. Анал кура, анал кирэһилэтэ суох илдьэн иһэр суоппардары биһиги административнай кодекс үһүс чааһын 12 сүрбэ үс статьянан миэрэҕэ дардабыт, штраба 3000 сокуобай. Бу мероприятие кэмигэр бу статьянан 15 суоппар уже миэрэҕэ тардыллынна. Оҕону бу анал кура, анал креслота суох илдьэн испититтэн. Так убаастабылаах суоппардар, убаастабылаах төрөппүттэр, оҕолорбутугар бэйэбит тыыннаах холобур буоламмыт айаҥҥа турунарбытыгар анал иилинэр курбутун умнубакка кэтэрбитигэр суолга сэрэхтээх буолуҥ. Биллиилээх политическай судаарственнай деятель Степан Аржаков сэтинньи уон күнүгэр төрөөбүтэ 125 сылын туолуо. Бу бэлиэ күнү көрсө чулуу киһи биир дойдулаахтара бүлүүлэр Аммаҕа тахсан кини туһунан биэриигэ матырыйаалы хомуйдулар. Саха чулуу уола саха автономиятын төрүттэспит дьонтон биирдэстэрэ Степан Аржаков үбүлүөйдээх сыла киэҥник бэлиэтэниэҕэ. Ол иһигэр биир дойдулаахтара бүлүүлэр По следам Аржакова диэн биэриини кини төрөөбүт күнүгэр сэтинньи ыйга дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһаарарга бэлэмнииллэр. Рабочай бөлөх бу күннэргэ Амма нэһилиэгэр үлэлээтэ. Устар бөлөх гражданскай сэриигэ анаммыт түмэлгэ сылдьан Аржаковка анаммыт матырыйаалы хомуйда. Бу Степан Максимовичтара манна Амма сиригэр-уотугар гражданскай сэрии оборонатын биир салайбыт киһи буолан манна сыл аҥаарыттан ордук холобура үлэлээбит уонна салайбыт киһи буолар. Ол чэрчитинэн кэлэннэр манна бу бэҕэһээ бүгүн туох телепередача уста сылдьаллар. Ол онно биһиги музейдарбыт, биһи бу библиотекаларбыт үрдэ үчүгэйдик бэйэлэрин материалларын, тугу билэллэрин, ол курдук Вера Гилярьевнабыт били бэйэтэ бу үөрэтэн, бу биһиги бу туох гражданскай сэриибит историятын, Саха сирин гражданскай сэриитин историятын музейыгар сылдьаннар үлэлээтилэр. Оттон Семен Данилов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолата сылын аайы оҕо сайыҥҥы лааҕырын тэрийэр. Сиинэ айылҕа пааркатын коллективын кытары кыттыһан үөрэнээччилэр комплекснай экспедицияларын быйыл Хүрбэ төрдүс төгүлүн тэрийдилэр. Онно гуманитарнай чинчийии институтуттан кэлэн оҕолорго олус интэриэһинэй лекциялары аахтылар, практическай дьарыктары ыыттылар. Орон бэс сирин уотун чинчийэн араас оһуордаах туой иһит кырамталарын буллулар, Сиинэ Эбэ хайатыгар былыргы дьон суруйбут суруктарын чинчийэргэ матырыйаалы хомуйдулар. Оҕолор салгыы булумньуларын чинчийээри, хаһыс үйэтээҕи буоларын быһаараары археология лабораториятыгар илдьэн үөрэтиэхтэрэ. Оҕолору биологияҕа үөрэтэ кэлбитим. Онно оҕолору кытта тыаҕа сылдьан экскурсиялаабыппыт. Онно кутуйахтары хайдах тутарга бу ловушкалары, канавалары хаспыппыт, ону методикатын көрдөрбүтүм. Онно ол тутуллубут кутуйахтары ылан көрдүбүт. Ким тыынар-тыыннаах хайдах оҥоһуулааҕын, иһин-таһын үөрэттибит, ханнык көрүҥнэр тутуллубуттарын көрдүбүт. Онно оҕолор олус интэриэһиргииллэр. Вопрос биэрэллэр. Онно туох айылҕаны харыстыы кыра эрдэхтэриттэн үөрэммит буоланнар олох атын көрүүлээхтэр, киһини үөрдэр. Үүмү күн ситиһилээх болун көрсүөххэ диэри. Бар эбит поэзия поэттар сүрэхтэригэр эрэ булбакка, бар дьоҥҥо, үлэҕэ, олоххо барытыгар. Тоҥ сүрэхтээх киһин ханнык да үлэни толордор, онно аҥардас үлэни эрэ, бириэмэ барыытын, үп-харчы ороскуотун, хамнас ааҕыытын эрэ көрүөҕүм. Онтон сорох киһин хайа да бэйэлээх үлэттэн кэрэ өйдөбүлүн, айымньы умсулҕанын билиэҕэ, ырыа дьүрүскэнин саҕан таһаарыаҕа. Василий Яковлев айымньы умсулҕана. Саха уус-уран литературатыгар солоһонноох суолу-иһи хаалларбыт, советскай кэминээҕи эпоханы уус-уран романнарыгар сырдаппыт Василий Васильевич Яковлев бүгүн төрөөбүтэ 90 сыла. Талааннаах суруйааччы олоҕун айар-тутар айар-тутар олоҕун кылгастык кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Саха омук ураты майгытын төрүт өйдөбүллэрин арыйар, ис-иһиттэн иэйэн суруллубут айымньылардаах, талааннаах суруйааччы, поэт, тылбаасчыт Василий Васильевич Яковлев атырдьах ыйын 22 күнүгэр төрөөбүтэ тоҕуһун сылын бэлиэтиибит. Суруйааччы Чурапчы улууһун Болтоҥо нэһилиэгин Кындалыгар Буор Ураһалаахха күн сирин көрбүт. Кыра оҕо сылдьан тулаайах хаалыыны, сут-кураан сылларын туорааһыны, Чурапчы холкуостарын өрөспүүбүлүкэ хотугу улуустарыгар көһөрүү иэдээнин көрсүбүт. Оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар ааҕыы абылаҥар ылларан, кинигэ ис хоһоонун ырытан суруйар буолбут. Инженер-гидротехник идэтин баһылаары оскуола кэннэ Сергей Миронович Киров аатынан Омскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтугар үөрэнэ киирбит. Бу Чурапчы уотуһуон, Чурапчы хутуурун олох улаханнык дууһатынан ылыммыт эбит. Онон олох сыал оҥостон оччотооҕу мелиоратор диэн тыл да иһиллибэт буолла дии холобура. Онон олох бэйэтэ отугутун үөрэнэ сылдьан толкуйдаан буһаран именнити үөрэххэ киирбит эбит. Именни бу Чурапчы туннулаары. Элбэх быһыты туттарбыта, проектаабыт тутуга элбэх, илиитинэн тутуспут, дьаһайынан тутуспут да быһыттар элбэхтэр. Мелиорация диэн тыл биһиги литературабытыгар Василий Яковлев аатын кытта бииргэ киирбит ууну олохсутуу олоҕу тэринии тематын өрүстэр кирбиилэригэр романыгар арыйбыт. Василий Васильевич Яковлев чахчы даҕаны улахан суруйааччы этэ. Кини суруйбут суруйуулара барыта эпохальнайдар. Кини көһөрүллүү кэмигэр үөскээбит оҕолор олор атахтарыгар тураннар, учуонай буоланнар, олор улахан үлэһиттэр буоланнар, испэсэлиистэр буоланнар, кыраайы олоххо тэптэрбит чурапчыларын хайдах өрүһүйэр туһунан интеллектуальнай таһымнары үрдээн, үлэлээн-хамнаан барыыларын туһунан ол историятын ити кини суруйда. Билигин Саха сирэ. Туохта тутуһан олоророй? Саха сирэ тутуһан олорор Бүлүү кээһиттэн. Итини тугунан сибээстэтэҕин диэтэххинэ, Бүлүү кээһэ диэн бу туох кээһэй? Бүлүү кээһэ бу промышленнай gas. Промышленнай туогу биэрбитэ. Иннинэ алмаас промышленнай көтөҕүллүбүтэ. Онтон тур сэтиптээн дьэти бары уоттанан-күөстэнэн, илиинэ тартанан, илиҥээҕи бу үлэлээн туохтаан уоттанан-күөстэнэн олоробут. Ол ону «Уот иитити» диэн романынан ол биһини биэрбитэ. Таарыйа кини бу улахан эпопея Бүлүү, Бүлүү өрүһүн быһыттааһын атын сиринэн сүүрдүү игин кэлин өттөөх сулах буолуоҕа диэн теоретическай өттүнэн көрүүлээх киһи буолан, өйдүүр киһи буолан кини ити уу анныгар барбыт бөһүөлэк баар этэ. Той хайа. Той хайа. Той хайа историятын бэтиннэ киллэрбитэ. Ол аата техническэй үйэ алдьатар төрүттээх, өрүһүйэр төрүттээх диэн өйдөбүлү аан маны саха литературата киллэрбит киһинэн Баһылай Яковлев Василий Васильевич буолар. 1998 сыллаахха Ытык Күөлгэ сылдьаммын Баһылай Баһылайы быһылах көрсөн библиотека көрсүппүт. Дьэ мин буоллаан онно Охоноон эргэ оонньуур диэн киинэлэри уһулан бараммын сылдьабын. Баһылай Баһылайбыс Яковлев улуу айымньытын мин онно олох саллан, хайдах маннык үчүгэй айымньы манныктаах ким да өйдөөбөккө арый туох буолбута каары дьонуй диибин эптэ. Онно илиититтэн тутан баран олох улуу киһигин, улуу уруйааччыгын, улуу айымньыны уруйбуккун, маны хайаан да экранизациялыахха, киинэ гыныахха наада диэн эппитим. Ону үрдээҕин үөрбүтэ. Кытта кырдьыбыт Тэҥкэ тиит кэпсээнинэн режиссер Эдуард Новиков устубут «Тойон кыыл» киинэтэ Москватааҕы, дойдулар икки ардыларынааҕы төрдүнүс киинэ фестивалын Гран-при лауреата буолбута уонна Канадаҕа Монреаллааҕы төрдүн иккис киинэ фестивалыгар уус-уран кылаатын иһин анал бирииһинэн наҕараадаламмыта. Ити курдук Василий Васильевич Яковлев прозатыгар дириҥник хорутар сэһэнньит, киэҥи хабар кэпсээнньит быһыытынан саха уус-уран литературатыгар хаалыаҕа диэн эрэннэрэллэр. Ол курдук салгыы этэр буоллахха, дойду ахсын оҕуруоту, сибэккини оту-маһы үлүһүйэн таран туран үүннэрэр хаһаайкалар элбэхтэр. Олортон биирдэстэрэ Горнай улууһун бэрдьигэстээх нэһилиэнньэ олохтооҕо Марфа Петрова буолар. Кини тэлгэһэтигэр биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Сахабыт сирин кылгас, ол эрэн чаҕылхай самаан сайынын баттаһа, хайа баҕарар дьиэлээх хаһаайкалар тэлгэһэлэрин сибэккинэн симээри саас эрдэттэн бэлэмнэнэллэр. Кэрэ көстүүлээх сибэккинэн симэммит тиэргэн дьиэ кэргэн нус-хас олоҕун түстүүр буоллаҕа. Бүгүн Бэрдьигэстээххэ сибэккини үүннэриинэн үлүһүйэн туран дьарыктанар Марфа Николаевна Петроваҕа ыалдьыттыыбыт. Көрөөччүлэрбитигэр кини кистэлэҥнэрин кыратык сэгэтэн кэпсиэхпит. Оҕо эрдэхпиттэн уопсанан һибэккини наһаа бүгүбүн. Хасса да тураат даҕаны олох бараммын алааска һибэккилээн кэлэр этим. Уонна хадэр күнтэн күн аайы һибэкки дьиэбэр баар буоланнар баҕараммын быһылаах олох һибэккинэн оҕо эрдэхпитэ үлүһүйэр эбиппин диэн кэнникки санаабытым. Онтон ыал буолан бараммын дьэ бу үчүгэйдик күстээхтик бу дьиэҕэ 94 үс сыллаах бу дьиэ көһөн кэлэн бараммыт дьиэ туттан көһөн кэлэн бараммыт дьэ һибэкки олордуутунан дьарыктаммытым. Онно аан бастаан сииньэ уонна астранан олордоммун олох олбуорум иһин барытын түннүкпэр игин онно манна били теплицам таһыгар игин олоппутум. Ону дьоннор кэлэннэр специально көрөллөр этэ. Туот элбэх хибэккитэ диэн. Ол саҕана хибэккини хаҥа дьоннортон үөдүөн эрэр кэмэ быһылаах. Быйылтан примеры бэйэм олордорбор 36 арааһын олоттум дии санаабытым. Ото биирдилээн, иккилиилээн оннук элбэх буолбатах. 36 көрүҥүн дьэ сордун олордо сатаатым. Ол бэйэм олоппутторум эрдэ эбэккилээн бүтэллэр. Ол иһин буоллаҕына олох бэс ыйыттан уже хаҕалаан эбэккилииллэр. Ону буоллаҕына онтон атыылаһабын. Кэнникини була атыылаһабын. Оччоҕуна ол бастакыларым арыйдым мөлтөөбүттэрин кэннэ ол иккис тохтарбын миэстэлэригэр олордон биэрэбин. Марфа Николаевна сибэккини таһынан тэлгэһэтигэр отонноох мас арааһын үүннэриинэн дьарыктанар. Саас сибэккилиир кэмигэр күһүн отоннонон бардаҕына олус кэрэ көстүү буолар. Маһам арааһа оттон икки чурюмахалаахпын, рябина үс паар рябиналаахпын, биир сиппит отонноох рябина 12 кыралар. Оннуттан боярышнигым элбэх, акациям элбэх, акациялаах. Акациям икки араас суортаах. Уонна биир буоллаҕына рябина кизильниктаахпын, сакуралаахпын, чубушник быйыл оттум, сирийэн түөрт штука баар. Хаас оттон хаамай мас отонноох маһым сибэккитэ тыллар кэмэтэ бесин саҕата буолар. Онно дьэ олох кырдьык кыраһыабай көстүү буолар. Олох манна специально кэлэннэр хаацка түһээччилэр. Горнай бу үрдүк иргэ турар буолан эрдэ хаһыҥныыр иһин дииллэрди. Оннуттан эн көрдөххүнэ бу холобур Горнайга даҕаны, Хибеккини даҕаны, саакур оту-маһы саакураны тиийэ олордуохха сөп эбит диэн бэйэҥ дакаастар. Оттон мин бэйэм баллаана чэ ол хаһыҥтан арыы туохтурум диэн элбэх хас да сиринэн туох оҥоробун түптэ. Түптэ мин абырыыр дьаһаныбын. Урут хас эрэ сыллааҕыта ийэм инньэ дьиэрэт ийэбинээн ийэм баарын саҕана улахан хаһыҥ түһэ сылдьыбыта. Онно бу соседтар игин уонна дьоннор кэннэр дөлбө үлүйбүтэ биһи буланы ийэбинээн иккиэн түүнү быһа түптэ буруолаппыппыт. Ону мин хортуоппуйум да тугум да үлүйбэтэҕэ. Ол иһин мин кэнники сылларга ити улахан хаһыҥ буолаары гыннаҕына ону санаамыннар түптэни уматабын. Элбэх сиргэ түптэ оҥоробун. Оттон эдэр хаһаайкаларга сүбэлиирим диэн оттон олох үлэҕититтэн игин чэ үлэлиибит игин диэн билин наһаа хайаабаккаҕыт үлэҕититтэн ордоҥҥут оттон кэрэни кэрэхсээн уонна сибэккинэн тон дьарыгырын сибэкки киһи хаса да киһи настроениетын көтөҕөр эдэр хаһаайкалар оттон дьиэҕэ сибэкки күөх үүнээйи баар буоллаҕына киһи санаата санаатыгар да үчүгэй уонна туох кыраһыабай буоллаҕа дьиэни уютнай оҥорор. Бу курдук табыгастаах хаһаайкалар сайынын сибэкки от-мас үүннэрэн, кылгас сайыммыт умнуллубат түгэннэрин бэлэхтээн, тулалыыр дьоннорун үөрдэллэр. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Аида Ноговицына, Сардаана Харитонова. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги баарын маҥнай утаа викторина ыыппыппыт, оннуттан билигин кыайыылааҕы быһаарар күммүт тиийэн тиксэн кэллэ. Ол курдук оттон ыйытыыбыт туох диэн этилата Россия былааҕын, сударственнай былааҕын сокуона хас сыллаахха ылыллыбытай диэҥҥэ биһиэхэ манна сөптөөх хоруй даҕаны сыыһа да хоруйдар кэллэр бэрт 1991 да диэбиттэр, 2001 да диэбиттэр, 2000 да диэбиттэр, 2002, 94 араас элбэх туохтар хоруйдар кэлбиттэр онтон биһиэхэ 17 05 диэн нүөмэринэн бүтэр Билайын абонена 64 Станиславна диэн кыайыылаах буолан онон эйиэхэ хайаатар даҕаны бу саҥа күн диэн термокружканы тиксэриэхтэрэ уонна биһиги кыайыылаах көрөөччүбүтүн кытта быһа эфиргэ холбонуохпут күнү Үтүө сарсыарданан иһиллэҕин дуо? Иһиллэбит дуо? Үтүө сарсыарданан дьэ кыйылаах буолбуккун икиги синник эҕэрдэлиибит. Оннотон бу тугу эппиэти эн эрдэттэн билэрбин этиҥ дуо эбэтэр хантан эрэ көрө оҕустуҥ дуо? Үтүө сарсыардан хоо урут культура үлэлиир эрдэхпитинэн бу күнүнэн үлэбит хагалааччыбыт ол иһин хаалабыт. Ээ, чоҕоно бу күн бүгүн эмиэ үлэн хагаланна да? Ол пока хоо. Сөп. Онотон хантан эрийэн тиийдигини кыайыылаах көрөөччүбүт? Онтаар аллыҥата. Ээ, ыраах дойдуттан эрийбит. Онтон өссө видеоттан Сахабыт сирин олохтоохторун хаҥа күн үүммүтүнэн Россиябыт булааҕын күнүнэн итии синник эҕэрдэлээн кэбис. Саха сирин олохтоохторун булаах. Эт бу бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Уонна Хунтаар аллыҥаларыгар итиитин аҕарда. Сөп. Кыайылаах буолбуккунан ититии синик эҕэрдэлиибит. Онно эйиэхэ бу үчүгэйкээн термокружканы саҥа күн демирэлээх кружканы тиксэриэхтэрэ. Онон күүтэ, көһүтэ олор. Этэҥҥэ буол, чэгиэн буол. Сөп чичи курдук биһиги кыалаахпытын кытта кэсэттибит. 2000 сыллаахха, 2000 сыллаахха биһиги Россиябыт былааҕын судаарыстыбаннай сокуона ылыллыбыт. 12 1001 сылтан атырдьах ыйын 22 күнүттэн биһиги Россиябыт былааҕын бэлиэтиир буолбуппут диэн этэллэр. Онно биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттардаах ыалдьыттаахпыт. Ол курдук проект РЕ 14 диэн сүрдээх улахан оннуттан нучча тэхэ креативный ураты выставка форумулары турабыт. Онно кини биһиэхэ проект РЕ 14 тэрийээччитэ Ирина Атласова студиябытыгар ыалдьыттар үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Онтон бу выставка форум быһыытынан ыытыллыаҕа диэтиҥ, оннотон сүрүннээн кимнээххэ анаан ыытыллыаҕай? Үтүө күнүнэн күндү Дьокуускай куорат олохтоохторо. Күндү биһиги ведущайбыт. Бу проект авторский проект болар сеп. Оны ти атынан да көрдөхкө Ре 14 диэн ити биһиги бу хата бу бүгүн биһи Россиябыт флагар кэлэн кэпсии олорорбуттан үөрэбин көтөбүн. Тоҕо диэн биһиги Сахабыт сирэ республикабыт биһиги бу чулуу дойдубут хаам улахан региона буоллаҕа дии. Оны ити дьоннор букватын көрдөхтөрүнэ Ре 14 диэн ат иккитэ маннык тылбаастыахтарын сөп. Икки тылынан регион 14 диэн ре бастакы буквалара эбэтэр республика диэн, то есть ре. Биһи 14 нүөмэрбит, онон киһи барыта оннук билэр, биһи сахабыт сирэ, биһи субъекпыт 14 нүөмэрдээҕин. Онно проект диэн бу проект иһинэн дьэ араас тэрээһиннэри иҥин ыытар былааннаахпын. Сөп оннотон бу быйыл маҥнайгытын ыытыллаары турар тэрээһин диэттибит, онно ыҥырыылаах ыалдьыттартан саҕалыахха кимнээх кэлиэхтээхтэрий, кимнээх кыттыахтаахтарый? Дьэ, ынырык интэриэһинэй бу бастакы буолаары турар бу субуотаҕа баскыһыанньаҕа 11 чаастан барыларын бу Кружалаҕа ыҥырабыт, Дьокуускай куорат киинигэр. Онно дьэ хэттэ куолар бэйэлэрэ бу дьарыктана сылдьар, бэйэлэр творческай, өйдөөх санаалаах, креативнай, талааннаах кыргыттар хэп. Уонна даҕаны бу биһиги Сахабыт сирин дьонугар туһалаах профессияҕа үлэлии сылдьар кыргыттары ыҥырталаатым. Ол курдук субуотаҕа биһиги саҕалыыбыт день творчество диэн хэп маннык илиинэн оҥорон таһарааччы кыргыттарбытын ыҥырдыбыт. Кинилэр кэлэннэр бу ким диэн Хардаана Корякина диэн, Наталья Намын уонна Айна Курс диэн үс кыыс кэлэннэр бу субуотаҕа 11 чаастан чөбө мастер-класстарын көрдөрүөхтэрэ. Онно били тыыннаах таастарынан, дьэ айылҕа таастарынан даҕаны биһиги сөбүлүүр материалларбытыттан алтан саха алтанада бу хаама эмиэ үчүгэй материалтан оҥоһуктары, оберегтары, харысхаллары хайдах боростуойдук дьон оҥостон бэйэтин кытары илдьэ сылдьыан кэпсиэхтэрэ. Айна буоллаҕына хайдах уруһуйдаан, боростуой кисточканы уонна красканы ылан ким баҕалаах хайдах баар уруйдуоҕун кэпсиэҕэ, көрдөрүөҕэ. Ол субуотаҕа буолар, онтон баскыһыанньаҕа буоллаҕына, дьэ бу күһүн кэллэ, дьон доруобуйатын эмиэ көннөрүнүөҕүн наада, уһун кыһыммыт кыһыммыт чугаһаата, кыстык да, онно День здоровья диэҥҥэ дьэ битэмиин, хайдах дьон доруобуйатын оҥосторун, тупсарарын туһунан кэпсиэхтэрэ. Арктик био битэмииннэрэ, үчүгэй баай битэмииннэрэ бааллар, омега, магний диэн үчүгэй баай. Уонна хайда бу Витграс Наталья Борисова кэпсиэҕэ оттон киһи күнүн саҕалыаҕын сөбүй диэн. Уонна биһиэхэ хахайрыгар эсэ косметика оҥороллор. Дуо? Ол туһунан Эрика Сусуева кэссиэҕэ. Бастатан туран кимнээххэ уонна ити эрдии патахпын кимнээххэ уонна хас саастаах дьоҥҥо анаан ыытыллыаҕай бу? Бу тэрээһин кыра оҕолортон хаҕалаан саастаах дьоҥҥо дылы. Ким бу программаны көрөннөр бэйэлэригэр сөптөөх мастер-класска кэлэннэр истиэхтэрин сөп. Ограничениета суох. Сөп оччоҕуна уонна выставка э туохпутугар косметикабытыгар кириэх. Аха. Тете Эрика Сысоева манна эмиэ саха сиригэр үчүгэй үлэлии сылдьар кыыс. Кини бу биһиги сахалыы натуральнай косметикаттан натуральнай компоненнардаах косметиканы оҥорор сөп. Ол кыыс хайдах киһи бэйэтин бу сирэйин дьахтар эрэ буолбатах, эдэр кыыс эрэ буолбатах, эр киһиэхэ эмиэ туһалаах косметикалары кэпсиэҕэ сөп. Уонна буоллаҕына бу Наталья Борисова да бэйэтэ эмиэ ити хаха сирин отуттан үчүгэй баайа туох сироп иһиэххэ сөбүн кэпсиэҕэ. Вообще маннык биһи хахабыт сиригэр талааннаах творческай киһи бөҕөтө олорор. Маннык тэрээһиннэр, выставкалар бу бэйэлэригэр, эйгэлэригэр үлэлии сылдьар маастардары, үлэлии сылдьар бу креативнай дьону араас площадкаларга таһаарыахха диэн саныыбын. Ону бу Таяна Ли диэн кыыс баар эмиэ нутрициолог да билиҥҥи үйэҕэ мээлэ-мээлэ аһы эмиэ ылан аһаабакка дьон бэрээдэхтээх остук аһын көрүнүөхтээх туһунан кэпсиэҕэ. Бу көрдөрөбүт дии экраҥҥа бу кыыс үчүгэй баайдык бэйэтэ уопуттаах баҕайы хас элбэх оҕолоох эмиэ ийэ. Бу балар киэҥ эйгэҕэ кэлэннэр дьоҥҥо-сэргэҕэ бэйэлэрин билиилэрин билсиһиннэриэхтэрэ. Ол иһиттэн биһиги дьону-сэргэни барыларын ыҥырабыт бу тэрээһиҥҥэ. Бастакы проект, онон кэлин сылдьан ыалдьыттаан. Бу ый атырдьах ыйын сүрбэт түөтүбэ күннэригэр хубуотабыс кыһынньа Кружалаҕа буолар диэн. Бу Кружалаҕа Дьокуускайбыт куоратын саамай киинигэр Кружалаҕа буолар. Кэлин сылдьын диэхпин баҕарабын. Туох эрэ бэйэҕитигэр сонуну, туох эрэ сөптөөҕү, туһалааҕы билиэххит, көрүөххүт диэн эрэннэрэбит. Маҥнайгы ытабын бу тэрээһини. Манныгытын авторскай диэтин оннаттан туох санааттан эйиэхэ бу маннык тэрээһини оҥоруохпун наада эбитий диэҥҥинэн. Мин буоллаҕына маҥнайгы ыытабын диэн именно бу проект иһинэ Р14 иһинэн. А так бэйэм ыраатта бу эйгэҕэ үлэлээбитим. Араас тэрилтэлэргэ үлэлии да сылдьан, уонна бу мин билигин Ассоциация сделана в Якутии диэн чилиэнэ буолабын. Ол тэҥҥэ били бу илиинэн оҥорон да таһарааччылары местный производителлэри кытары предпринимателлэри кытта тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьабыт. Ол иһиттэн итини көрөбүн, билэбин, ити чааска били элбэх опыттаахпын буоллаҕа дии. Но билиҥҥи үйэҕэ личный бренд диэн бар, элбэх талааннаах дьон бар, араас мероприятияны бары араас эйгэҕэ ыыталлар. Ол иһиттэн били бэйэбин даҕаны көрдөрө таарычча организатор да курдук диэн итинник ыытар тэрээһиннэрбин авторскай ааттаах Р14 диэн оҥорорго бу быһаарынным. Бэйэм кыра оҕолоохпун, ону ол оҕобун кытары били сылдьан эрэ даҕаны толкуйдаан көрүм. Хайдыахха наада, олох бара турар, туох эрэ хаҥаны тэрийиэххэ эмиэ наада. Сөп онотон кыттыан баҕалаахтар, бу баҕар көрөөччүлэр даҕаны интэриэһиргээбиттэри булу кыттыан баҕалаахтар сайаапкалары ханна ыыталларый уонна сайаапканы хаһааҥҥа дылы хомуйалларый? Сайаапканы биһиги бу күн ахсын да хомуйа турабыт, маастар-кылаастарга дьоннор хуруттараллар. Биһиги буоллаҕына аһаҕаспыт, вход свободный диэн буолар, в любое время кэлэллэр. Хаһан баҕаралларынан кэлэллэр, эбэтэр нүөмэрбин этиэхпин сөп. 8 9 14 235 0 6 72 Ол бу тэрээһиҥҥэ эссе выставка били ярмарка курдук буолар дьон урбаанньыттар кэлэннэр бэйэлэрин оҥорон таһаарбыт оҥоһуктарын атыылыахтара. Уонна манна же те мастер-класс ыыппыт кыргыттарбыт бэйэлэрин оҥоһуктарын эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэ атыылыахтара. Сөп онотон хас биирдии тэрээһин да буоллун, хас биирдии тэрилтэ да буоллун, уопсастыбаннай хамнааһын да буоллун, бэйэтэ бэлиэлээх туспа логотиптаах буолар. Онтон бу эн бэйэҥ логотип толкуйдаабыккын, онно логотип эмиэ туох эрэ ис улахан ис хоһоонноох диэбитиҥ. Ол туһунан дьоҥҥо аргыаҕа кэпсиэххэ. Аха, сөпкө эттин. Аны бу логотибы толкуйдуурбар элбэх баай эмиэ маннык өй киирэр бу ди. Дьон сүбэлээччи да дьон элбэх, билиҥҥи үйэҕэ ити маркетологтар да бааллар да. Ону бу үчүгэй баай саха сириттэн төрүттээх Казахстаҥҥа олорор Нургана диэн кыыс баар. Дизайнер кыыс, эмиэ элбэх киһини кытары үлэлээбит кыыс. Ол кыыһы кытары үлэлэһэн, мин элбэҕи эппиппин кини бу биир логотипка үчүгэй баҕайытык быһааран оҥорон, ити стрела диэти үөһэ таххааһына диэн үөһэ барааһын диэн, 14 диэн биһи региоммут цифрата. Мин патриот буоллаҕым дьэ Сахам сирэ айдарын туһунан, Сахам сирэ өрө барарын туһугар, онно хаамай креативный региоммут биһиги бу дойдубутугар. Ол иһиттэн регион 14 диэн республика. Хаятар даҕаны бес харас, бес харах харысхалбыт. Бес харах харысхал, биһи сахаларбыт, харыстана сылдьыахтаахпыт, онно өбүгэлэрбит эмиэ традицияларын, обычайдарын тутуһа сылдьабыт диэн олох күстээхтик ону саныыбын, дөйдүүбүн даҕаны. Аха, сөп онотон икки күнү быһа выставка форум буолуоҕа, онотон инники былааннарга туохтар киирэллэрий бу проегы халгыы хайыннаран сулухан баҕар Россия таһымыгар таһаарыаххытын сөп. Онно туох эмит былааннар инники күтэллэр дуо? Инники былааннар. Онтон былаана хуох киһи диэн ол аата олорбоппо ди. Мин былааным наһаа элбэх, наһаа элбэх креативный идеялаахпын даҕаны ону таһынан били дьон элбэх. Биһиэхэ талааннаах дьон элбэх. Ону ол урбаанньыттары эрэ буолбакка, бу бастакы проект ити урбаанньык кыргыттар ди, бэйэлэрин бэйэлэригэр үлэлиир кыргыттары ыҥырталыыбыт, олору көрдөрөбүт. Атын сфераларга үөрэхтээһин даҕаны, спорт өттүгэр инник үлэлии-хамсыы сылдьар здравоохранение да ити доруобуйа даҕаны кэккэтигэр үлэлээччилэр элбэхтэр. Олору иҥин араас площадкаларга таһааран иһиэххэ наада. Улуустарга даҕаны таххан маннык үчүгэй баай мероприятиялары ыытыахпыт диэн толкуй баар. Отон өссө даҕаны отон былааннар киэҥ эбиттэр. Онтон өссө биирдэ дьону эргэни ыҥырыкка. Дьэ, ол курдук Дьокуускай куоратым, тапталаах куоратым олохтоохторо, ыалдьыттара эһигитин бу буолаары тура субуотаҕа уонна баскыһыанньаҕа Дьокуускай куорат киинигэр, Кружалаҕа ыҥырыам этэ бу буолаары турар проект Р14 диэн выставка форумҥа манна кэлэҥҥит эһиги дьону кытта билсиһэн-көрсүһэн туора үчүгэй бэйэҕитигэр атыылаһан уонна туһалааҕы истэн көрөн барыаххыт диэн ыҥырабын. Кэлин сылдьын, оҕолоргутун илдьэ кэлин уонна табаарыстаргытын. Сөп. Кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна бэйэҥ авторскай тэрээһиниҥ тэрээһиҥҥин сырдаппыккар, дьоҥҥо сэргэҕэ көрдөрбүккэр махтанабыт. Өссө даҕаны биһиэхэ кэлэр буолаар. Оннуттан өссө даҕаны айар-тутар үлэҥ, таарылаах, кыайыылаах-хотуулаах, алгыстаах буоллун диэн этэбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит миигинниин бииргэ булкутар махтанабыт. Этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун, чэбдик буолун.